Ehkki suur osa vähi esmajuhtudest avastatakse just vanemaealiste seas, siis Eestis vanemaid kui 68-aastaseid sõeluuringutele ei kutsuta. Rahvastiku vananemise tingimustes peaks vanuse piiri tõstma vähemalt 6 aasta võrra. Tallinn saab juurde üürikorteritega maju. Nõudlus on suur ja korterid on broneeritud juba enne ehitusprotsessi algust. Erakordne ajarännak on võimalik. Astu ajas tagasi ja saa osa 1939. aasta sündmustest Harju tänaval. Tere õhtust! On reede 9. juuni TV3 eetris Tallinna uudised. Eestis tuleks tõsta vähi sõeluuringusse kaasatuse vanusastmeid, kuna halvaloomuline kasvaja avastatakse tihti peale just üle 68-aastastel inimestel. Paraku pole nad enam sõeluuringu valimis. Seni, kuni riik kontrolli omalt poolt ei taga, soovitab Tervisarengu instituut eakatel ise hoolikalt oma tervist jälgida. Igal aastal diagnoositakse Eestis 9000 uut vähijuhtu. Avastamaks pahaloomulist kasvajat võimalikult varajases staadiumis, kutsutakse rinna, emakakaela ja jämesoole vähiuuringutele Eestis kuni 69-aastaseid. Samas suur osa vähijuhte avastatakse vanemaealiste seas ning liiga hilises staadiumis. Eriliselt torkab silma jämesoole vähi esmahaigestumine eakate hulgas. Statistikast nähtub, et lausa 3/4 vähijuhte avastati 65+ vanuses. Euroopa Liit soovitab tõsta sõeluuringus osalemise vanusepiiri vähemalt 6 aasta võrra. Euroopa soovitused tõesti näevad ette, et rinnavähi sõeluuringule võiks kutsuda naisi kuni 74. eluaastani ja samamoodi ka soolevähi sõeluuringule. Et Eestis on see vanuspiiri ülemine tõstmine natuke jäänud pigem ütleme, rahaliste võimaluste taha. Eesti pensionäride liit esitas paari päeva eest selle sisulised ettepanekud ka terviseminister Riina Sikkutile. Arutasime seda, et kuidas oleks võimalikult väikeste sammudega ja võimalikult kiiresti seda soovitust ellu viia. Me loodame, et seda Euroopa Komisjoni soovitust võetakse arvesse ja naiste sõeluuringutele kutsumise vanuse piiri tõstetaks kuni 74. eluaastani. Perearstid julgustavad vanemaealise kindlasti sõeluuringus osalemise võimalust kasutama. Praegu tehakse seda kahetsusväärselt vähe, eriti tagasihoidlikult ilmuvad sõeluuringule noored. See oleks nagu väga tore, kui nad seal osalevad, aga me teinekord näeme, et nad siiski ei soovi ka seal osaleda, isegi siis, kui see uuring ei tähenda mingisuguseid tüsilike ja valulike protseduure. Pooled kutsutud naistest ei käi sõeluuringutel ja seoses sellega nihkub nende halvaloomuste kasvajate avastamine vanemasse ikka. Tervisearengu instituut soovitab vanemaealistel kindlasti ise lasta oma tervist kontrollida. Vanemad inimesed võiksid ka ikkagi ise käia rohkem kontrollis, eriti näiteks naistearsti kontrollis, et sageli naistel kipub olema see arvamus, et kui enam lapse saamise eest oleks väljas, et siis ei ole enam vaja käia kontrollis, aga tegelikult peaks käima ka vanemad naised kindlasti, ka need, kes on siis ka näiteks 75+ ja nii edasi. Eakad pelgavad tihti peale, et tervisekontrolli on raske pääseda, ent Vallikivi sõnul on see hirm põhjendamata. Kui vanemal inimesel on kaebus, mis võib olla tingitud pahaloomulisest kasvajast, siis loomulikult on tal selleks õigus. UNESCO maailmapärandi nimekirja kuuluvad kesk- ja varauusaegse pärandiga Tallinna vanalinna. Kaitsvad senised muinsuskaitsenõuded on mõningal määral ajale jalgu jäänud. Et ajaloolist pärandit jätkuvalt kaitsta on loodud uus, täpsustatud kaitsekord, mis muuhulga sõnab ehitustööde puhul vanalinnas ka mõningaid leevendusi. Vanalinnas majade restaureerimist oluliselt piiravad vanalinna muinsuskaitsenõuded on uue kaitsekorra järgi minemas leebemaks. Näiteks, kui seni on tulnud kõikide vanalinna hoonete puhul siseremondi tööd kooskõlastada muinsuskaitseametiga, siis uue korra järgi jaotatakse vanalinna hooned A, B ja C kategooriatesse ning samaranged nõuded kehtivad edasi vaid A kategooria hoonetele. Suur enamus maju jäävad sellesse kõige kõrgemasse ehk A kaitse kategooriasse, kuna lihtsalt Tallinna vanalinna majad on sedavõrd vanad ja mitmekihilised ja väärtuslikud, et seal siseruumidest, siseseintest kas või tuleb alati mingisuguseid väärtuslikke leide välja, kui neid maju restaureeritakse. Ja seetõttu oleme pidanud põhjendatuks ka edaspidi enamike maju kaitsta tervikuna. Küll aga enamik maju, mis kuuluvad B-kategooriasse, on Stalini-aegsed vanalinna kortermajad, kus edaspidi siseruumides remonti muinsuskaitse ei piira.
C-kategooriasse kuuluvad näiteks puukuurid ja garaažid, mida võib ka edaspidi lammutada. Lisaks ehitusele reguleerib uus kaitsekord ka avaliku ruumi kujunemist. Näiteks varem kirgi kütnud küsimus, kas Harju tänava ümbrusesse tohib hoonestust rajada, on uue kaitsekorra järgi lubatud. Vabaduse väljaku tunnelis on tänasest alates olemas ka uue kaitsekorra avalik väljapanek, mida palusime kommenteerida ühel parimal vanalinna tundjal Jüri Kuuskemaal. Minu seisukoht selles asjas on niisugune, et jah, kahtlemata Harju tänav tuleb taas hoonestada, aga seda tuleb teha säästlikult, taktitundeliselt, nii et need uued hooned toetuksid valdavalt vanadele fundamentidele, kui nad on veel kasutuskõlbulikud ning oleksid samades kabariitides samasuguste pikkade kitsaste kinnistute õuedega, nagu need, mis olid enne sõda. Oodatud on kõigi linnaelanike arvamused ja ettepanekud uue kaitsekorra kohta. Mõtted saate aadressile info@muinsuskaitseamet.ee hiljemalt 23. juuliks. Täna kella poole kolme ajal päeval juhtus ahelavarii Tartu maanteel lennujaama juures. Linna suunduval sõidusuunal põrkasid kokku 5 sõidukit. Õnnetus sulges kesklinna suunalise liikluse. Ummik vältas üle tunni. Õnnetuses juhid viga ei saanud, kohale saabunud kiirabi toimetas ühe autos viibinud lapse tervise kontrolli. Praeguseks on normaalne liiklus lennujaama juures taastunud. Järjest rohkem hakatakse Tallinnas ehitama maju, mis on spetsiaalselt ehitatud üürikorteriteks. Nõudlus taoliste majade järele on suur ja juba enne valmimist on korterid broneeritud. Kui Tallinnas on täna üürimajade osakaal 30%, siis näiteks Saksamaal on selle osa 90%. Tallinnas on saanud oo sisse üürimajade ehitamine. Üürikorteritesse kolitakse erinevatel põhjustel. Noored pered soovivad oma kodu soetamisel pankades laenukohustuse edasi lükkamist. Mõned ei tahagi paari-kolme aasta pärast samas piirkonnas elada ja kolitakse välja. Nõudlus aga üürikorterite järele on suur. Jälgime üürituru kulgemist igakuiselt nii hindasid kui pakkumist ja uute üürikodude järgi on nõudlus suur. Turg on praegu keeruline ja me näeme ka, et inimesed hakkavad rohkem jälle üürikorterite poole vaatama, sellepärast et laenuintressid on kõrged. Ja... Lumikapitalil on Aiandi kvartalis kõik üürimajad tänaseks täidetud. Samas tegutseb arendusega ka Bonava Eesti. Nende sügisel valmivasse üürimaja algas paar päeva tagasi soovijate registreerimine. Turul hakkab tekkima konkurents. Pakkumiste hulk on mõjutegur hindadele. Kui vaadata nõudlust, siis ja see aasta on ka tõestanud, et üürihinnad on kerges tõusus. Pigem praegu nagu nõudlus peaks minema üles, et just selle sama intressi olukorra valguses. Kesk- ja Lääne-Euroopas on populaarne eluaseme üürimine. Eestis on üürikorterid täna veel vähe, aga nõudlust on. Juba paari aasta pärast võib olukord muutuda. Täna on Aiandi kvartalis klientideks noored pered, tudengid ja äsja ülikooli lõpetanud. Kas kuu üür on neile taskukohane? Kahetoalise korteri üürihind on 500 ja 600 euro vahel, sõltuvalt siis korteri suurusest. Lumikapitali majades jääb kuu üür 550-600 euro kanti. Selle sees on sisustatud köök, pesumasin koos kuivatiga ning esikukapid. Ka lubab Lumikapital üürnikul lemmiklooma kaasa võtta. Mullu esmakordselt toimunud Tallinna linnaruumi festival Tulevik on tänav tuleb taas. 10. kuni 18. juunini toimuval festivali alal toimuvad väikelaste spordihommikud, tasuta kontserdid, töötoad ja laadad. Festival algab homme ning avamisel saab koos südalinna piirkonna elanikega minna elamusjalutuskäikudele ning tutvuda linna kui elukeskkonnaga erinevatest vaatenurkadest. Avaõhtul esineb ansambel Seltskond Pargis. Festivali programmi leiab leheküljelt tallinn.ee linnaruumi festival. Huvikeskus Kullo saab uue maja. Lastele luuakse uude majja loomulikult huvikool, lisaks raamatukogu ja noortekeskus. Hoone ehitusega on plaanis alustada järgmisel aastal. Uus Kullo keskus peaks valmima 2025. aastal. Huvikeskus Kullo 1970. Ehitatud hoone on nii amortiseerunud ning selle ruumilised ja tehnilised võimalused ei vasta tänapäevastele nõuetele.
Igal õppeaastal on meil stabiilselt üle 2000 õpilase, töötab majas 150 inimest ja uus maja annab kindlasti võimaluse ka laieneda. Vana maja on plaanis lammutada ja ehitada uus. Sinna tuleb ka Kristiine noortekeskus ja mis kõige tähtsam ka Kristiine esimene raamatukogu, Tallinna Keskraamatukogu filiaal. Nii et inimesed hakkavad seal päris aktiivselt käima ja see hakkab ühendama Kristiine linnaosa, see saab meie uueks keskuseks. Huvikeskuse uue hoone projekteerimiseks ja tervikvisiooni loomiseks seda ümritsevale Löövenruu pargile korraldati arhitektuurivõistlus, kus parimaks tunnistati ideekavand Päike, mille koostasid arhitektid Koit Ojaliiv ja Kristel Niisuke. Selle sama hoone kavandamisel arhitektuurivõistluse ja kogu selle nii-öelda ideekonseptsiooni kokkupanemisel on linn lähtunud sellest, et me kaasaegset linnaruumi looksime, et me looksime suurepärast füüsilist keskkonda nendele tegevustele, et see toetaks seda loovust ja oleks toetav keskkond õpikeskkonnana kõigile neile, kes Kullos käivad. Loodusvaatluse maraton algab homme päeval kell 12 ning lõpeb pärast südaööd. Kavas on taimeretk, nahkhiirteretk ja liblikate ööpüük. Eesti Loodusmuuseumi vaatlusala asub Kadrioru pargis Jaapani aia lähistel. Ma arvan, iga tallinlane, kes on käinud Kadrioru pargis, on ikkagi kedagi seal näinud. Et öösel meil toimub ka ööliblikate püük. Meie entomoloog Aarelint juhendab seda, nii et ööinimesed saavad siis ka omale sobival ajal vaatlusi teha. Tallinnas on juures üks linna tutvustav teenus. Nimelt on ajaloohuvilistel nüüd võimalus oma silmaga vaadata, kuidas nägi enne pommitamist välja linna üks tähtsamaid äritänavaid Harju tänav. Selleks on vaja laenutada virtuaalreaalsuse prillid ning minna linna peale jalutama. Uskumatu, aga selline nägi Harju tänav Tallinnas välja 1939. aastal, ehk mõned aastad enne seda, kui 44. aasta 9. märtsil puruks pommitati. Hotell Kuldlõvi oli omal ajal üks Tallinna esinduslikemaid hotelle, kus peatusid ärimehed ja välisriikide esindajad. Kõike seda näeb läbi VR-prillide, mida saab laenutada Vabaduse väljaku tunnelist. Õige elamuse ajarännakus saab kätte liikudes just mööda Harju tänavat ennast. Ma sattusin nüüd kino Aamor sissekäigu juurde. Siit läheb siis kinno. Otse sama, mis muidu läheb üles Harjumäele, et see oli vanasti selline kangialune, kus siis sai kinno, ma saan aru. Mis sa näed siin praegu? Ma hetkel olen siis Harju tänaval 1939 suvel ja astun sisse Kuldlõvi hotelli pea uksest. Nii et selle koha peal oligi, jah? Siin just oli siis Kuldlõvi. Kui suures tõesti see graafik on väga ehe, et ongi tunne, et sa oled selles ajahetkes. Virtuaalsel ajarännakul kuvatakse vaatajale kõigepealt ette 1939. aasta eluolu. Seejärel on näha Tallinna pommitamist ning viimaks juba varemeis Harju tänavat. Väga põnev on, et see on tõeliselt äge näha, milline see kunagi välja nägi. Et see on täiesti teistmoodi. Ka tunnetada tõesti läbi nende prillide seda omaaegset tõhustikku ja tunnetada, et siin tõesti elu kees. 3D visuaalid, mida VR-prillides näeme, on võimalikult ajastud ruud. Nende loomise taga on aga tohutu töö. Töö on olnud tõesti meeletu ja me oleme seda Tallinna ajarännakut arendanud üle aasta. Ja kõik materjalid, mis arhiivist leida on, oleme üles otsinud nii fotod, projektid. Ta on peale kasvanud põlvkond, kes ei mäleta Harju tänavat seda poolt ajas, kus oli täis tihedalt hooneid. Või kas või see elamus, et ennem sõda seistes Kuldlõvi ees ei olnud näha Iguliste kirikut. Et võib öelda, et sellisel virtuaalsel moel on Harju tänav taastatud. Algav nädalavahetus tuleb soe ja päikseline. Näiteks uue nädala soojakraadid kerkivad juba 25 lähedale. Kohe täpsemalt ka Tallinna ilmaprognoosist. Öösel vastu laupäeva on ilm selge ja sajuta. Õhutemperatuur on 4-7 kraadi. Päeval on ilm päikesepaisteline, puhub kirde ja idatuul 4-8 meetrit sekundis. Sooja on 14-16 kraadi. Pühapäeva öösel on ilm selge ning õhutemperatuur on 3-6 kraadi. Päeval on ilm päikesepaisteline, puhub põhjakaare tuul 2-8 meetrit sekundis. Soojakraadid ulatuvad kuni 19.
Öösel vastu esmaspäeva on ilm selge, sooja on 5-8 kraadi. Päeval on ilm päikesepaisteline ja soojakraadid ulatuvad juba kuni 22. See oli reede, 9. juuni Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab ka järele vaadata veebis pealinn.ee. Kohtumiseni taas esmaspäeva õhtul kell 18.15. Head õhtut!